منظومة الجواهر الحسان وعصمة الإخوان من فتن آخر الزمان نظم الفقير إلى عفو ربه صالح بن أحمد ابن محمد الزهراني يا معشر الإخوان يا أهل النهى هذه نصيحة صادق معوان ألفتها نظما ليسهل حفظها للراغبين لها من الإخوان فيها من الشعر الحكيم نصائح تهدي لنمج الحق والإيمان. إني أبو عبد السلام أخوكم في الله والإسلام والإيمان. أوصيكم فيها بأن تتمسكوا بالسنة الغراء والقرآن. فهما النجاة لمن تمسك فيهما من شر فتنة آخر الأزمان. فلقد آتتنا فتنة شبهاتها تدع الحليم بموقف الحيران فتن تموج بشرها وفسادها كالبحر حين يهيج بالفيضان بدأت بكل مدينة بفسادها وتقايرت في سائر الأوطان بل قد ترقى شرها وفسادها في الجو سابحة مع الطيران وأثاثها فتن ثلاث حبها يعمي عن الإسلام والإيمان شك وشبهات وجهوات بها قد شارك الإنسان للحيوان عرضت على جميع القلوب فوقعها كحصير عود فوق ذي عيدان قسم من الناس سرت لقلوبهم فعلت عليها ظلمة من ران فتنكست كالكوز مكبوبا فلا تميز بين العرف والنكران هذا وقسم أنكروها جهرة لرسوخهم في العلم والإيمان قسما لقد ظهر الفساد حقيقة في البر والبحر بلا نكران من شؤم أعمال العباد وكسبهم للظلم والاثام والعدوان مصداق ما في سوره الروم التي فيها بيان النص والبرهان هذا هو الزمن الذي بفساده قد اخبر المعصوم من عدنان صرنا الى شر القرون باسرها حاجه دعاه الدين والايمان ساد المناصب والامور شرارهم وخيارهم غرباء في الاوطان وكذا الاماء ولدن سادات الورى وتطاول الرعيان في البنيان مصداق هذا ما رواه مسلم ابو الحسين العالم الرباني وكذا احاديث من السنن التي وردت عن المبعوث بالقران فإذا رأيت الأمر أضحى هكذا فاهرب بدينك شاسع البلدان، فخيار ما للمرء قطعة ماعز ينهى بها في شمخ الأفنان، حفظا لدين المرء من مدنية وفساد أهل الفسق والطغيان، إذ حل بالإسلام أعظم غربة في عصرنا كأوائل الأزمان. وأمنه غرباء في أوطانهم حتى مع الأمين والجيران ما بعد ذا إلا قيام الساعة فشروطها وقعت بلا حسبان ويعد من أشراط يوم الساعة بغيا لساء زماننا الفتان وظهور أصحاب المعاصي بلا حياء وفساد نشء الجيل والشبان ومخالف هذا لذاك عقيده وتباينا في الدين والايمان هذا مثال واحد في شأنهم يعطيك برهانا عظيم الشان كم عالم يعلو المنابر واعظا والابن منحرف عن الإيمان هذا لكثرة مغريات أجلبت من عابد الصلبان والنيران شرقية غربية مستورة بلباس زور خادع فتان بثت سموم الشر في أبنائنا بل سائر الفتيات والنسوان هذا هو الغزو الذي بفساده مسخ العقائد من بني الإنسان فقضى على خلق الحياء وحسنه حتى غدا الإنسان كالشيطان وإذا تناست أمة أخلقها ذلت وعاشت عيشة الحيوان هذا هو التخطيط من أعدائنا بثوا في الأقطان والبلدان مسقوا علوم الدين من أنواره بعلوم عصر حضارة فتان فاستخرجوا الأبكار من خدر الحياة وإلى سفور كاشف الأبدان من جانب التعليم قد دخلوا لها حتى يوافوها بكل مكان قالوا لا التعليم فرض واجب حتى ولو بالصين لا تتواني قصدا لإفساد البيوت وأهلها من أجل أن يقضوا على الأديان قد خططوا أيضا لكل معلم نوع الفساد لسائر الصبيان الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على من بويض رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدون وبعد <applause> رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد من لساني وقولي يوم بعلة رناءة وقلاء صلى الله عليه وسلم أتي أنا لبندن قول مهمة أنا لسائب وعلى الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدون Menul tatra ika kiti to nyaka ngoto nyaka ne tatra kira kiti yol kundu min sabata kitabu wane sunnot. Yom bafra mwol fana mbe wa alaikum wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. <coughs> Yo, uh, afle mwurtana mbi na diyamu be kalam minti. kaca bakarar mintin albe al-baya a lullurulun ne walla muwa jama'a hakila batarrakan kome da la walla min bakarin bafuratlon lillahi wa inda bi ajalin musamman inna lillahi o ina ilejira jehon e min gada mati kanun tehuwa ba sha'allah se

إيه كمان في حديث جبريل مي آه يا عمر من خطاب بينما نحن جلوسنا النبي صلى الله عليه وسلم يطلع علينا رجلا شديد بياض الثياب وشديد سواد الشهر لا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتي إلى ركبتي وضع كفي على فخذه وقال أخبرني عن الإسلام حديث ابن عمر مي جبريل جبريل نركيلا كان صلى الله عليه وسلم كفاك وأخبرني عن الإسلام لفت كبار مثل ما يعلم كلا يا فاي وفورو مثل ما يا فاي فافو بالقدر اكا يسل لا لنينو فنن فنان نيم فنن نيبل ليماني على لنينو فنن إيسي كايرا لانا كوروما ما ما لن فعل كموي برين اك عن الاحسان أحبني عن الإيمان أحبني عن الإسلام بلا اكا اكا فاي لنينو اكا انتو بالقدر خيره وشره Ibeson na la nyino lale a koro maning a ma fangu be Mata Lefla ka hadiso o la naso le bondalye la mm -hmm. Lafta ka hadiso o na naso le fangu bondalye be dunna hadisoo ñiŋ omar ibiata yamt akoldoo soto i be sirin kila s wa ke finit kan mi ye loo ala denniko koyobe senari baake e, añiŋ beondiibe fin baaka tobari miŋ faŋo naae jakai alafintoonk uh, imaajemoi tamalale o tamla lemti ominiŋmoobotatamola ala balo katata nyami noi ani ni ala alhalo je fa ko ni mu ta malalti ha abotanan ta mu lakanana ya bari ma wobbe to ya mu ne je je ya ko shadidu bayad to ni wa ala ala den ko ni be koyri ba kele shadidu sawad sha'r ndun akuntu nyo ni na fi ngobe ku ye wo abe ni be ba kele fana la yura alay atharu safar so bari man ta malala ta man sero

Mjintiko, la ilaha illallah, wa anna antalaiah rasulullah n muad min fa kayeko islaa ko batu sa u mansa man soto ala damma dunte fanam ala kilaleti wm nn muhaadanu sis saloolondi ye jako bondi ye sunkaro ye ala la buŋo hiji ni soto katano jeyano sajajaanata fay ko sadakta yeoñal f

j ya, ya, kayeko isi ala bat k ke jeijiŋ fo ja biri ñininka limaniya la akila sallallahu alaihi wasallam wasala is la ala la anin ala ani a la kitaabo ani anilla kala anilaakelaloolu aduŋ is la lañin so, la miŋ fana so, batu Eh, miŋ keta eh, masd bilal eh, s isa jawaraya misilima kendoo bee laata ko haa kada wa kadar Ala ye feŋo miŋ safe biri a ye saŋoniŋ bankuo saflafbiri ye saŋo niŋ ya dadaalume safe ko ñiŋ be ke la masid bilaal le ñiŋ dinniŋolu i be banna wol to ha a ye wo kadaro bee safe a la kitaaboo kwanyin dinnu ngol ibida ta fido do masjid bilal annu dimbalé be marala masjid bilal annu be banna wud bilal to ate alala la nyino kan ay wosafel de ha annu wato se isa hanafo ngol yele fe je dinnu ngol fe wo bunko na yele fe je aman kuno hani gambia be lele fe je aman kuno kila sallallahu alaihi wasallam ay min fadiso da ka ko

hadan madingo fewo feng muna na alaka ba alladhi na ida asabatu musiba don kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ulaika alaihi salawatu min rabbi wa rahma so ni abe wonyam ndo ate allah subhanahu wa ta'ala qul la yusibana fendan illa ma kataba lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkal al mu'min annu sa'isa akaw dinul karandu wala masjid bilal ha malum fal

yi nemi musulman kendo belar dokoti society kuna sain sayen ta wato mintor time. alawar ha bare wato-wato ni ninu kusi boyta musulman na fi kwalcefin di alakamoli examin da ka al ikhtibar da wato-wato. nim bala o ku yawo masu ofewofi ala ta lu kan society kono. wo fanan ka ke ten-ten o dolti na fi kol ni nyaadal ka findi mol kelon malum fal kam moy ha ko do beje woka ke ala examen dolti musulma ken dol fon e ke la fon ala ke examen ni wala fon la ke la limania ila ila limania benyade wala mun ahasiban muhammad ayutraku ay yaqulu amanna hum la yuftanu la akai wala qad fatanna dina min qablihim an wa mu'saibul fa ma baluka binahmu

bomoolu be feteŋna dula i be ñaila moolu la bankoolu kai be fala europeyenolu faransai i bitaa maliwol to i bea fula ko i be tula jee tu right. right, right le forse koite bola jee kaat yela sula feo l je a kelewo kee ake dniyaa on mo moo a ankoo ka abeo ism kuinankuoinan kuisakuabehmanitaa Hani ne amerika min yabon Hiroshima, faiharoshimah human right. Alal tulolo na Itata ta minna afghanistan human right. Itata ta minna ira human right. Alal tulolo na bakin kamin fa-legenda la ta minna libya Obama ni sarkozy kaddaniyya a kafin nigeria ka tafi bumbum fursa haifa human right. al'adul-tulolo <laughs>

missile world billahi wallahi tallayuntalladino alkrono walayen ma'ullon dida haiman ra'id al tawo filasofi wajibu al mu'ar da kai aireland min bota aire ka fayar bernard shaw bernard shaw ye mine ako kila sallallahu alaihi sallama wadda malinin kitabu ay kila wata miya alankuka adamadin ha akwai muhammadu dan miyanko mota nata al albashariya kula ka kakain ka kanan bernard shawarar kawo fi alkatibol mu'arriki a ireland ya buta ireland louis bein nashor are talaki ta abokan ojibe goma mundore a bude an min kono lais force hanzai walmian fansor naibe bebulje human rights a b a kila sallallahu wasallama wadda n ma le mota te minna sirakaran a ye minfo, ani minnata a fangola balwo wadda sa hadamaden wali kanadi nɔ hali taa sɛks bɛrɛ jibe a la makullan miyalumko a ko biriya a ye karan duniya kono man ta wasɔtɔ mola kuma a ma mɔla kow fil k'a ko minne ani minnata tɔnya wala ne mɔli bilifta le e ba a noma a y'a je wofangola sirato komi wofangola kenyato fo kilasallale wasalla. sexy bear a bodam do nga boda angalte woni mu arikh jamal mi yalon koy european ol fon mu arikh ol le muyti de wolle ka wasafe mi nyalon koy jama e dol fon beje man la fen na fon e man la fen ne dol beje ala tulo lon na bake de duniya be nyin kelo min be kono human right mbe kilin kilin sambala lenan so laftara tarakizu mai ali al hakilo tunaku moto jande bina nyi madi jo batena sifal numa <laughs> mom yalon ko laare fo aslahu wa faslahu

y a loom faamaa fana présiden yaak jooji buusi diŋo ñiŋ dabulu buusi ŋa am la wo lem faamaa ti ok jooji buus ib ñiŋ ñiŋñ ñiŋ kalan bool ñiŋ m la fenkool ti ñi n a la wasiral xaarijiatimokñoueooaodi feŋ amerikano la kongress ay tasuiitoo ke okay. biriŋ bankoo doolu yei bantuwaabu du pour joj bouche ta boy era kanke kelendi ke adare kelendi munel human right kata ko sada hussein a fen ko le babo ton divan asla damar chamin ye mala le ko fo kumula na wi ye la angale ka fanya dal muhim ako kidi dole babo ka fa asad damar chamin ako le be eh, sada musen bulu and wobe lafta era kanu le fala wala wolafta wo era kanu le fala wala alal tulolon na de birin sada hussein yo fo banko dole ye banne yuro bankol banku jama fan yei ban yiku ata kila wonten toñati sori birin jooi buusewo fo ikowonten toñati katuy racla kuol be jiee duniyat kono jtime julu julumata raca itolla doctarosiyata ara bankool eti karaola tolle itole nomb o arab bankol kono duniya kono ila top economic le kon so biri biritol yo be rit european banko dol eco

Yalo ndol na bangko ka nyintu awo karani wadi yamire smartali wale karanta. They are very stupid. I dol beje mo ken dol beko. Mi anko ibe kalama. Bari jamal beje stupid tale. Ha. Tuwa wali ye nene ye du dui bulu nyoto yi tolifo ma Mari jobata bata wali nkanana. Kome nga fa human right baya wulu dama. Ni mune fom human right fonga futate fonga. So atata era wale nyama. Ani nyo kolen bol k'a fata. Bida fata. news hani gambia news wali afindinde le colon ball al yalo kolen colon ball bi kwatamu mu ramzol de ramz min huquq al insan ay min kata human right ye dunya ko tanni mon la science science ni colon ball e kay min human right to kunun tram findida tram ko colon ball atete de la han sai abo attack le kat wala na iraqanul fata america so munana mol ka fugo wo we human right fasal

والفنا مسجّر ولا دي كويت ولا تل على إيراك ولا كي الشعبي والبجل حش دي والمشيالد مقتدى الصدر فو مقتدى الصدر علي علون من كافا بمكة بنايتا علي علي فوري وراسا من كربلا فنجة بجيه على خدوني على على خدوني على خز علي كيز الخز علي بجيه مقتدى الصدر بجيه بجي حشد الشعبي بجي دي شعبي نجلي ناني برزاني بكردستان العراقي

ale ala bankow tiɲa ale ala dino tiɲa ha ani himadirayi tɔɔl madi jo baati wali si fa wɔli ka wɔli sa nɛbi arxasila asimaani maanaam fa al ka mɔ sojoji b'u se ɲinike eraq a ni nyin kɔ le n bɔl miyanu k'a fata bii bilayi i ka misiri mɔl fɔn je ka safere okɛ ka je ko woyowoyowoya ka taa baaki himadirayi teelee woyi nyinini ɲinike i b'a i b'a fila foyi ka du a ye fɛnw ala ma a ye dun arijana misiri mɔl. Chana lol babon la. Hani gambia tibi ildo ngaje jele faru netu wok wol na tanol. Wol bela se ay min katala istri min bek. Ha. Human right. So, human right samba erak. Ala al, -al tulo lon. Ibe je, iko e lafte yiran yum lela. Yalon yiran yum yalo ka be Afganistan ate dunya dulat. ñ fenkoolededaala hani ñin sooftocool ni ñin feŋ jamaa jamaal mi Amimbe afganistan banko kaate duniyaa dulaato alii batu de amerkanool bir yoo ko ha afganistan fee ahmad karazaï le b j ahat so ko ahmad Karazai. Karazai. So Karazai wonin taliban nem woma human rit soto so i afganistan ne

soo fereta jee kote ke mbe min fola mbea fola ahmad karazayi ate mu talibaanol ti toroisoole maati a taa boyaa kaŋ malaŋfaal kam itaata e boyata ahmad karazayi kan talibaan i maŋ feŋde talibaan sanji moo ye bi jee niŋ talibaan be ke bee ka amerika i bekua beeke kaf aliban ke es ijes so bira meta sahen fo yi ka wala mo dol sika ke samba gondona mo ko mu torli sol lati ni mede e boute ni mede e murne ko manga torli sol lafta al ya al haklatu nakum wa tubat e katale ni e boute na mede e murna na mede ko manga torli sol na mede ko torli sol le muite e ke samba gondona mo fo altol malon ko bi nim mala abdallah brada mi alon ka tele mustashar wazi atol mustashar raisul wazara fi afganistan sain sain مستشار رئيس الوزراء مولا عبد الله برادا فو التول مالون كو تروم لا بولا تروم رايت هيمان رايت لا فرالي التول رايت يا جن سوي يقول عبد الله برادا وني فنكي وني اسام بلادين ولنين ايمن ضواهي والورمو تروليزول

Mansal bejyele ekou al mou diktetol leti. Minjoko Putin wol. Foy mavo Putin wol mou diktetol. Moun ane manta aboyaka rose ya kelen. Ha? Fenke la athaber jan nan Mansal mimejye. Ekou wofan al mou diktetol leti. European Bank wol ton Mansal mimejye sotaje. Moun ane manta ekou al mou diktetol leti kelen. Ha? Czech Republic, la president of Mbedi, is saying corruption on number one at the moment. Yugoslavia, be at the number one corruption not. A dictator ma be sinje pabiri oni. Muna ne manta no ma Czech Republic braka bango ka yenya pa ka ya bondi je. Alal hakilo to human right, human right. Alal hakilo to human right, human right. Human right, human right. Human right. Femman, human right koma for ma siba wule mo follow. Kamisin ma akele, kamisin mo da maduni yo, kamisin ma atroba. Ning alafto amirka era, iran <laughs> iran gama ne ne betta tamakan duniya karo bela sayen-sayen den obama world bay puri ni iran ya saye ne ko iran kaki min da ka daikata da ika ikafo iran yana biya ila ilan manzau-manzara ta safa be, iran calendal aka iran aka Iran gba falon ya ne aka iran wone, ne a yi ta araba kelen. kelen nimmin na ibba iran da war na ya ta'ara musulman bangokinin kelen bare buka buga iran fon kelen katu yaron na mushi a halittati ni ni be futu wa lakulloto futu wa duma ka musulman ya fo fa'al mawualan ba tri yesu jotna wato gambia tri yesu jiyot na kbakari time omin faransa a tara 8 months faransu

woniŋ feŋke manuel vais niŋ feŋke maria lopen wol le be feeroo ke kaŋ pouru te wulinda ka a baa manta wulla wol laftaa la mansa kundaaltiñal wolle kamooli suku suku puru ye finti parfranswña al imarayit i be dari i man feŋ fo de soo niŋ wo keta afrika le

so lafta himar right le sambal jo himar right fonga kadafi faye kamune bar neto view te dafa so sa al kido janye dale dini wol fa, fa kote himan right ala <laughs> al, -al hakilo to himan ma fo ma si imma min be denning nganana himar right fa ma fon himar right fa eh, hima right hima right <laughs> yalo wolem fenget ya ton di wa eh fo un yalo un aaloun human right abama na bamana binknaammu beet un un birin kofi anaan na waatoo kofi anaan bota je banki moon bankimon booaje feeporete yers ondifon banki moon aa womu japaniol walla koréaooo te yers yearsfnabe Ten years uh, ee thrty years, 20 years. Uh, uh,

<laughs> sombe twaboolu lewo human rit jaakaloo kono na moodoo supitiriŋo doo be je loyaañi esanbai faal ate fanaŋ naata sii twaabool ñaatiliŋo la duniyaa bee tema la aye a a ko human riht kaatu castlo woy human riht le samba lyiberia wo fana mu ganbiyanol ti faa ka laita kla la présideo ti human rit sastlo wo fanaŋ ka lafita kela présidaoli

ate, ate sanbaivar le fana mu wola loyaati human riht bari nk ta wo fo en ooaanbiwofoo uman riht aloota bankoo kajea ko a la fa ke la présideol wolu ka dindiŋol miŋ faaniŋ musoolu ako a la faka dooku la samana bankoo ka diniol ye kara

a be human ritlisomaiyanool ko farans efnt la bankoo ka makaron ko a baŋ ataa ke la a baŋ buudinke wanni bankoo ka wo fanaŋ human right ali alhakkiloo tu human right to de human right, right. nyin demokaratia miŋ e ko cuwaaboolu katu la moolu kumandan ko itolu faŋo ye ñoo ke foloo biri i nyo fale fo binaa ñoo siye bal ira bankol kuntun kuntun n kɔ mɔ jɛlɛ miitla e mɔ miliyon fa napoleon ye mɔ miliyon jɛlɛ fa france stalin ye mɔ miliyon jɛlɛ fa soviet union bankokam york oslavia wol second wol woye musu jɛlɛ rep waso Mi alonka kakirar poland fo bi alka twa bol mwine kawu fu ban ibuka hanyi ka fa wa mɔ kiriwal la koyi kana i k'o kɛlɛ si fa almamani to ɔna bankol ke ka ma sambaje k'a fɔ Albe bɛ himan rayid ta fɔlɔ ali ala dino na ala sosayitin tinya ne himan rayid ta

tubaaboolu ye kodool dii la ye karandii lawo wulsiif lmaadi joobefeŋma hadamadiŋo la hakkoo di a la filbasariya miŋ tabita kila slala alai wasallam munana birinaa tubaa du jee ma lamu arrioolu la fenkool kara ye a jibe wolu ye mu ne fo kila la kuwo to saala alai yeñim faneya sibalke trkaay trkaay fenke be jenu rajul ilmani fasil fasik fenke atodiif uookdok trkaay ɓetia batsa biri xizbuladala atonndii fo izbutanmiya xizbuuladala wo tanmia nata acmasansafo fene eh, eh, abduallay goolwollem kata ordogan wol maolul jaus agloswol ñim mool alaa jibe ordogan mu football laalite non xaa bota hayi kasim basa turkay stanboul a jibe biyaay ke ñamim ba alita turkaay la économique jibee ba sojarol netoy tol lem sekone turkaay ka ɓikla plainol fen fencemay ka bee dada européanol kamin deda dalte la economic jibe Alta ta turkai la sadel fan ojibe ko be Jamfari istanbul la tambi don yi nyaata europe la wadda dolti dota ibet ya antalya da ke ku an tali yawon ni alta jibe ha? alta jibe mata ata toka ta akbar matar fi europa alta jibe wadda rogani a kenya de fi muwaje zafafafafai turkai

hino you momi alon kai wobbe kai turkala iqtisad wa samana ma sha Allah alai ay dino to pato hanata rajul ikhwanji taban ikhwano le ma you know me di ila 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 patini ye misil ma yalla dino ko to pato turkai bakeli ko yele mata han mol bi alquranul tankala masajido yele ta ma ahido yele ta han ateni mawlu jawsh oglo wolni fenke wol latondi fo abdullah golul min ni be fenke kili

mbadu nga fasari ye kuke bae kami fo mizil maya wale mu kairo ni ntengu nga ni fengo beti saa isa tendela di amola bili wato yiko faya hmmm himad raite fana al sal haki lo tu madu jo batu ni tanol al sal haki lo tu yito nga nyi mizalo mi mbe kondi kebe sambana liyeta nyi kiling kiling Fenten tuwabu wali kamwola mwoli yuste bankol tinya Ito alfono siri be jela. Franko fun bangu jela mnin, nin demo seso je one week. Fransel be sojarol rol kila je kido sot lebe tula fala dron. Et mons Fransel ikavo makroni ita kamanta. Ako Manuel Vaz ni mfengele bako. Human right. So al sal hakilo tu nyin to baki. Nyin madi jo tanol masa kundate dankula. Misil ma dankula. Al manke misil ma alto yi mutuwa abu wale jawa kalba ke ba ka wale ti ha billa wale tala nga je ken ni wadola tali ko da ya min safe je masha Allah alai ako bi ka tuwa abu fomi ya lanko a man ke misil mo dina ya kacha ya misil ma ya dundala a to nyama wale soni ata dina misil ma nafiko elmani yo fasiko min jo min ke fanku ma di hima rai tala kuma di jo ba ta wale siva ka son di misil ma ya dino fono to nyama wale kole ata wale Ndani mwajal leka diyamu dina kuwala jang.

fenten fala human right fiteo kataaɓe anglterre e ako miyenemare dictetoole ɓowoto ayewo kuo fite kawo kuo fite fo yen nobele certificé to diyala un aslo noway n slo yaa di honsans sfalma honsans silb i lnkuanglterre la banko kan miyenemir a loota ko hokokolesa wolee humaright ka fasa ka fasa fo ye a kumandi osloo noowe la kapitalo to jaisat noo belli salaam yea diyabeejeusuunio ñiŋ himanrit atele nomba wonaatele besti a ka miŋ kata tenkuo ni kairoo taanko ka myanmar a ka misilimoolu jani e jani fo misil moolu i ma atake atake atake, wo moolu attako bul attak myanmar bank kanenemaeanenbejara banko aanna libia noolafoña boa ban asil abdrahman ako wotu moo libiya wo keloo be duuri iniŋ moo ka bene ke kana baakata bora bakatai a ara ka fabuk jaab oo biri ñ ñi iooio e muda so

Bar endro only ni mising mall kai surtout mising mall yefo fenken ndro la ukai ndro wanyan ta kelan nal. Mari jobat ite mari jobat ani al tanul billa lai wali talai se isa aja aja jawar alas tamadoma kadu wole fisiatad. Kini mami alongo ay kurantanga bulalo mimbokonyun bulasiva akamol karandije firia maw bel aklu wole mante wofu mola mola muda ba.

fo al jere jano keta je mol fata je bal nene wo jere bal nene maaji al nene a moy koy mole bute je al hani al nene a je koy mole barama je al nene maaji so mu hasidi ani dina ko ni fanyala min dani dina konnante ya che isa jo ala masjid bilal ameta lore mo jama je quran o tanka je ake karandi firi fengo be firi al nene ma moy ko mo fata je al'inanimalyo ko moo barama ta je baramo maa fo al'inanimalyo ko moo barama ta je maa foyeye moo ka barama je al'inanimalyo ko kaara atele barama ta je walayi asi n ko katita je ha dimba kaari dimbala ajani je fo nyi min kɛra sayen sayen tɛ kaari ye moo le fa je al'inanimalyo bee mooyi je bari almalayafi kaaw bee mooyi je ba alalafita le kubaa kɛnyɛrɛye minsaati na o dulɔ a ye sɔrɔ kaatu wali ka mɔɔli kaara di la diinɔ wooni kitaaba wooni sunu wooni ani fɛngɛ mi fi si ata fɛngɛ bee ti tol misiri mu wooni la bari woon Al kur'an

Nyintuwa ukarani mfankumandi humanitari yalo alal hakilu otu ito. Nyinke loo mimi yalo k'a bebe nyin dunya kono bangkol kan. Ito lele fono kana atuwa wole kafa alina na bangkol beti Ka bete ka mobe fa kelo otuji a humanitari yalo. Tuwa ukarani do Bilahi Wala naman suunya roke no mazakunda. Ase jara ya bangkol beti nya mobe fa. Ate kunkili nafa. Tuwa ukarani u leka uke fo alma wole mba. Ha. Ate kunkili nafa.

suwate kuninta la te wala wala kuninte te wo kani ala te mo ngo al kamio menken tol sa kenu la ngalonne malon fajal barin tol te wakela de kadun tol la wala yom fatanda la te koy mu misil momit wo misil ma a mo len tol be fatani wala wala nan tol nga tuje ni te bita klete annu ala ko nite yake imma imu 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 rafilot wala tolete wala mu fasikolti wala mu nafikolti wala malla ko nyina so ni alquran ayo wo be

ni ngaa la kutee ngaa eh hardi see bɛ jɛ baasotu la a manjari fitina la ko 340 ka mink miino fangaw ka ji grade 7 wala grade 9 ni mel ni exam wal pass ni naa te m bari mini taa dumuni a ko ne ma taa te maa layin miinkira dron yeta ye fake certifiée de ta wala ekooli bee du nyo wala ebaadi ye maa ko yaa fo e be kɛla place reforcée wala kɛlɛ waki bankokang afirical messagerie yoo hawi a yoo a bɛ kaa riri nɔ i ko bɛ jɛ 340 la n ko ani ka minu kii na yirɛw.

i bea safe la jee fo i siye kuntu pati mansa kundaa tee danku la dulaa tee danku la moolu te danku la i setu i la dinniŋol sambala wo dulaaleto yeah. doroŋ a ali sa alaakkiloo tu de moolu setule le la dinniŋol sambala wo to doroŋ muŋ nemoo ti

fo altol malon ko altol madi jobade na tanol mol ya lo nebi ko altol mu dina de malal leti lan to fle walta gagner fe ni ni okuda min bal fen ko ko ni dino ko ngoni misin ma kelo ko wole bal be fa abida fa yele mal yo courant de kansa ay al halak ka dum do lo kan dro ma kala mu dafa ha itela suwa ko ni la musoni dingo fa e ma wala kol be tubato e gara diam jumala imanitarial Mine ye karandi wo imani teriye le te ta wofo wodiye. Ha. Ta ye ta wofo wodiye. Tu wawol mi anko ye te karandi wo imani teriye le kwol. Ta fo li al kboyi, al kboula ka bankol kan ke kelen. Al kada mwola bankol ka Afrika min diate le al kaya keje. Al buka visa alta. Al ka baluje, al ka pati ni fengol bekeje. Al buka visa alta. Ntol fana mu mw mwolet na nyantol empurunga rala tu wabankol ka nga taman tamajye nga baluje nga fengkeje. You know.

<tuk> ta al talakilot la otoba. Kabbo imol ki imate ya imate ya imate ya imate ya febe. Ha, je. Humanitarian. Eje nin ati mou misil moti. Tade al kono karangay. Min fwele imateria to yo ojibe. Moli tali dankula. Nisaya moli se tu la dini wol sambala je. Mba flan mba ni wol be sabarota. Ye jiko sebe al lantoli. Kou kou e misil mori soto. Kou kou e misil ma sosayiti soto. Kou kouye misil moun kounkini moun sotou, kou kouye family sotou, sa yalem masi bolem fe ou fennem, abe moun ala lalajin ou liten tolkan mbunyatav. Alte kou nou la wote. Ndou alte kou sambalana wote, alte kou kè nou la wote. Ha, albe safiro al ke al la altsin ou linal bulon, linal kounle fadye fadak, alte tou sin ou lalajin. Wuli afodron, dinakondron, nye la himaniteryal jasida ron misil moun akelo. Foy malon kou moli altyon lonnen, ñimaati joobaate nia tanoolu siifa alima ala yi tanke lamaa siiboo la society wo society kono be miŋ folato moolu s hakklo to iŋ amoolu la hao kawolo moolu ani dinnio ahao ayet baadiŋo kni wltwlla la ay ta yao oo folo ni ye taoto siniy la karo. اللهم ارحمنا بالقران واجعلنا اماما ونورا وهدى ورحمه يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا <applause> تلاوته انا الليل واطراف النار واجعل يا رب العالمين اللهم سيدني الذي واسمت امري وسيدني التي فيها معاش واسل الاخرة التي فيها معاد وجل آية زيادة لي في كل خير وجل موت لي من كل شر، اللهم انا نسألك عيشة عنية وميتة سوية ومرادة غير مخزن ولا فاضل، اللهم انا نسألك خير مسألة وخير دعاء وخير نجاح، وخير علم وخير عمل وثبتنا وثق المعزين عقق ما نرفع لتقبل الصلاة وفي من الجنة اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اقسم من خشيتك ما تقول في بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا في جنتك ومن اليقين ما تؤمن بيالنا مصائب الدنيا ومتنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما عيتنا وجعل وارثنا وجعلنا من ظلمنا وانصرنا على من عادنا ولا تجعل <سؤال> مصيبتنا في ديننا ولا تجعل دنيا اكبر منا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من الله يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم ولا تدع في مقامنا ذنبا الا غفرته ولا عملا الا فرجته ولا دين الا قضيته ولا اجد من اواجد الدنيا اي لك ولا ولنا في اصلا الا اتممت وازكيت وقد تعالى من يوم بانو دنا إن شاء الله نيم يا مولا من دي من فجأة مستحق نيم لا كورة أبو دان 阿拉伯国家。